Мин 1952 сыллаахха от ыйын алта күнүгэр Нам улууһугар Хатыҥыры уруккута Куһааныл нэһилиэгэр Аппааны бөһүөлэгэр төрөөбүтүм. Ийэм Корякина Мария Дмитриевна Маттай Маайа диэн улахан маннык Нам улууһугар туоха легендаҕа сылдьар киһи. Тоҕо диэтэххэ, кини туруорбут рекордтарын билигин да ыла иликтэр уонна аны ылалара хаарбах. Ол курдук кини оту бугуллааһыҥҥа күн аҥарыгар 300 бугулу бэйэтэ оһоҕотоон харбаан туруоран турардаах уонна Мария Сурдин аатырбыт Украинка Стахановка бурдук быһыытыгар эмиэ ол рекордун ылан турар. Оннуттан осенин истэнньэн да быһыытынан биллэр. Уонна үрдээх асчыт этэ уонна ыраас туттуулаах чэнчис. Ону тыбилин намнааҕы аймахтар миигин ийэтин баппыт дииллэр. Онтон уонна ийэм өттүттэн мин осенин төрүттэрбэр махтанабын. Осенин хас биирдии киһи мин саныахпар тугу эрэ ситиһэр буоллаҕына, кини бэйэтин эрэ үтүөтэ буолбатах, бу киниэхэ ийэтэ аҕата тугу туох гиэнэ туттаран бу орто дойдуга аҕалбыттарыттан тутулуктаах дии саныыбын. Ийэм эһэтэ Тимофей Кэрээкин Тииппээн аҕа ууһа диэн кини туох төрдүс көлүөнэ, онон мин сэттис көлүөнэ киирсэбин бу уустарга сүктэр кыыс энньэтин бэлэмниир уустар эбит. Онуттан ол эмиэ кини оҥорбут маллара бааллар, онон ити эмиэ историческай чахчы. Вот уонна аҕам өттүттэн туох Верхоянскай улууһу тан төрүттээх аҕам оттон Булуҥҥа олоро сылдьыбыттара эбэм буоллаана Устьяна Казачьятыттан. Ону эбэм эмиэ үрдээх иистэнньэн этэ уонна мин билигин ити саныыбын 9 сааспар бастаан ити сүүтүү кэппитим онно ийэлээх эбэм иистэнэллэр аҕай ону буоллаана оҕолор тымийтан аҕай кыргыттар бааллар олор бары уулусса тахсаннар оонньууллар күнү быһа ону миигин эбэм этэр Ыллыы тахсаҥҥын оҕолору кытта оонньоо, манна биһини кытта бу быылга-буорга туохха олорума диэр. Ону буоллаан мин олох киинэргэ инньэ уктардахтарына олох үөрүүнэн угабын уонна ол эбэм чөкөрө сатаан баран чэ бу сүүтүгү ылаҥҥын бу тириини тигэн бар диэбит. Тирии тигэ олороллор этэ ол булун, булун бороҕонугар, Намыы бөһүөлэгэр. Ону мин сүүтүгүнэн олох хаһааҥҥыттан эрэ тутту үөрэммит киһи курдук туттан барбыппар эбэм Холор биһи билигин этиэ этибит, ыы дьэ оҕом барахсан сүүтүгү кэттэ диэтибит. Ону кини буоллаҕына эппитэ. Көрөн олорбута уонна эппитэ, дьэ үйэлээх сааһын тухары иискэ бүк түһүөх муҥум буоллаҕа диэбитэ. Онон ото ити туох киһи улахан олоҕу олорбут киһи өйдөөтөҕө дии. Бу маннык дьоҕурдаах буоллаҕына ханна да барбат син биир манан дьарыктаныа диэн. Вот. Ону ити уол өттүттэн эмиэ барыта уустар. Верхоянскай өттүгэр эмиэ историческай чахчы баар. Ону ити мин аҕам өттүнэн аймаҕым, абаҕам Колесов Илья Ильич диэн баар. Ол кини эмиэ итини сүрдүк үрдээҕин диэн хомуйар. Итинник. Уонна уопсайынан мин бүгүҥҥү олохпор улаханнык махтанарым диэн баар. Мин бастакы доҕотторбор диибин. Ол курдук биһи Ньирээйик арыыга олорбуппут ити Граф биэрэгин утарыта баар арыы Өлүөнэ өрүс хабайар хабартатыгар балаҕан дьиэҕэ мин үөскээбитим. Буор мастаны харбаан, муус түннүгү кыһыйан, ону эмиэ ити эмиэ историческай чахчы, ону билэр дьоннор эмиэ тыыннаахтар. Бастаан мин итинник кэпсиирбэр хайда э сымыйаннан хайда оннук буолуой, эн Намҥа үөскээбитин диэчилэр. Ол гынан баран оттон ханнык баарар бөһүөлэккэ оройуоҥҥа кыра маннык бүк сирдэр баар буоллахтара дии. Вот онно онно мин соҕотох оҕо буоллаам диэн уол үөскээбитим диэн туох. Осенан аҕам эрдэ өлбүтэ мин аҕам аҕабын көрбөтөҕүм, аҕам миигин көрбөтөҕө. Онон оттон туох аҥардас ийэ улааттаҕым дии. Ол иһин аҥардас ийэ үлэтин түбүгүн барытын туохтаан илдьэ сырыттаҕым дии. Ону буоллаҕына ол бастакы мин доҕотторум диирим ити оҕонньоттор эмээххиттэр ол курдук атааһуох Бүөтүр Винокуров Бүөтүр Дмитриевич диэн баар этэ. Ол атааһуох уонна эбэм харааһуох уонна биир эмиэ биһиэхэ ол маамам наһаа аһыныгас үтүө санаалаах буолан биир эмиэ Торуй Хомустаахтан Бороскуой диэн дьүлэй эмээххини илдьэ олорбута. Ону аҥардас үлэһиттэрэ маамам ийэм буолла икки киһи үлэтин үлэлиир уонна ол киирэн тубиһи бары ол дьиэ бөҕө буоллахпыт дии. Ону ол кинилэргэ махтанарым диэн баар. Кинилэр миигин көрөргө үөрэппиттэр, истэргэ үөрэппиттэр уонна саҥабын сайыннарбыттар. Тоҕо диэтэххэ, ким кэллэ, ким барда, хайдах буолла да миигиттэн ыйыталлар. Уонна оҕо атаҕа ыт атаҕа диэтииллэр миигин суруйаллара диибин диэн ото уһун күнү быһа буоллаатым. Сүүрүүнү сылдьарым. Усуйанан ити түргэн буолуу иҥин ити барыта оҕо эрдэхтэн киһиэхэ кэлэр быһыылаах. Вот онно ону мин ити кинилэргэ улахан диэн эбэбэр ол аны Илларионовна Винокурова диэн ол Дарыбыан аймахтар Винокуровтар биһиги улахан киэҥ аймахпыт биһи аймахтарбыт ити Мэҥэннэн Намынан уонна атын да улуустарынан тибилин Грузия тиийдилэр омук сиригэр кытта бааллар бурдук олороллор тарҕанан уонна мин киэн туттарым диэн баар мин хаан уруу племянницаларым хаста оҕо кыһыл көмүс мэдээнэн оскуоланы бүтэрбиттэр. Мин училищены кыһыл дипломунан соҕотоҕун биир выпускы бүтэрбитим. Тоҕуһун оҕо. Ол эмиэ чахчы аны бииргэ үөрэммиттэрим бары ону билэллэр. Вот онон ото бу дьэ культура идэтигэр кэлиим диэн мээнэ ытын түбэһиэх буолбатах курдук тоҕо диэтэххэ Мин аан бастаан дьиҥинэн ити бу художник буоларга бэйэм олох оҕо эрдэхпиттэн туохтуур эбиппин, билэр эбиппин. То эттэххинэ олох оҕо эрдэхпиттэн уруһуйдуубун. Уонна буоллаҕына тугу дьону эмиэ уруһуйдуур этим олох. Ону ол дьону уруһуйдуурбут тохсус кылааска ыламмын тохтотон кээспитим. Ону били хайдах киһи хамман хаалар эбит. Вот так буоллаҕына ахсыска, тохсуска үөнэ сырыттахпына Избеков диэн улахан художник ол мин ииппитэ оттон туох тастыҥ аҕабар ыалдьыттыы кэлэритэ Кэрээкин Григорий Афанасьевич диэн Мазату диэн ааттаах Намҥа улаханнык Курскай дугааны Сталинградскай битваны Ильмень күөлү ааспыт киһи бэйэтэ уһуруйар бэйэтэ тус алдьархай улахан олоҕу олорбут киһи Ол киһи туох ол киһи кэлэ сылдьан миигин көрөн баран боҕор уһуйдуур эбиккин биһиэхэ художественнай училищеҕа киирээр диэбитэ. Ону мин хайдах эрэ куттанаммын барбатаам. Намнааҕы педучилищеҕа туттарса сатаабытым. Ону Намҥа кэлбиппэр миигин өҥө сатаан көрбөккүн диэннэр ылбатахтара. Онутун билиҥҥэ диэри хата санаабаппын урук кырдьык өҥү көрбөтүм эбитэ дуо билигин буоллаҕына туох да өҥү көрөрүн сүрдээх дииллэр. Ону ханна ханна баары тиийдэхпинэ инньэ дииллэр. Омук тэһирэринэ дииллэр аан бастаан уонна Санкт-Петербурга ити улахан Исаакиевскай болуоссакка баар выставочный залга выставкалыһыртахпына онно улахан главный художник Петербург искусствоведы дьахтарыня диэбитэ Гаврилова диэн этэ дуу оннук онон ити барыта төрүттэрин бэлэхтэрэ курдук буолар буоллааччы тинник Онтон чэ биир кэмҥэ ыалдьа сылдьыбытым иҥин дояркалаабытым. Олох честь по чести. От звонка до звонка бэйэм иэспин төлөөбүтүм. Онтон иһин бастыҥ доярка этим. 28 дояркаҕа соҕотоҕун соцобязательствобын толорбутум. Онно сарсыарда түөрт аҥарга үлэбэр барар этим. Сэттэ аҥарга бүтэн кэлэр этим. Ол буолла тоҕо диэтэххэ, били кырыта хойутаатын даҕаны биир саах таһаарар оҕустаахпыт. Ол оҕуска улахан уочарат оччоон олох күн ортото дьиэҕэр кэлиэххэ сөп. Ол иһин ол Эрдэтэн эрдэ сырыттаххына барыта эрдэ бүтэн уһан иһэр буоллаачы. Оннук. Ону ити уонна уопсайынан мин үчүгэй улахан үчүгэй дьону көрсүбүтүм олохпор. Гаврил Гаврильевич Сопрунов диэн культурно сырдатар училище директора эмиэ культураҕа 60-тан тахса сыл үлэлээбит бэйэтэ эмиэ легенда киһи баар билигин да тыыннаах тоҕуһунуттан таҕыста. Вот ол киһи буоллаҕына мин училищеҕа дьиҥинэн библиотекарь буолар баҕалаах этим. Тоҕо диэтэххинэ миигин эппиттэрэ эн ыалдьаҕын, олох эйиэхэ тугу да гыммат үлэ наада. Ону мин испэр саныыбын. Это кинигэни баас көтөҕөр инибин уонна кинигэ ааҕыам диэммин ол библиотечнайга туттарса сатаабытым. Ону докумеммин көрөн баран Гаврил Григорьевич хата болҕомтолоох баҕайы эбитэ. Туоха приемная комиссия докумеммин көрө олоронан эн театральныйга кир эн бу самодеятельность иҥинчэ кыттыылааҕа лауреат игин эбиккин диэтилэр. Ону мин олох кулууп буораҕын ылбыт киһибин. Общественник буоллаам диэ. Комсомол секретарь эҥин ону. Кулуупка хас киһини ол ааттаһан көрдөһөн дьэ. Урук оннук этэ. Ону ол олох кулуупка үлэлээбэппин, библиотекарь буолабын диибин ону. Биһиэхэ именно оннук дьоннор наадалар. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ наар үҥкүүһүт буола, ырыаһыт буола уонна артыыс буола киирэллэр. Биһи буоллаҕына кулууп үлэһиттэрин бэлэмниэбит дииллэр. Ону дьэ ол Гаврил Григорьевичканы миигин сиэтэн киллэрдилэр. Ону буоллаҕына кини миигин Кэпсэттэ уонна туран эттэ. Чэ, киир тойом, ону мин олох киирбэппин диэн бараммыт. Ол иннинэ мин Улаан Үдээ туттарса сылдьыбытым. Мин Улаан Үдээ библиотечнайга биир баалынан кыайан хапсыбакка киирбэтэҕим. Эни мин быйыл Москва до Санкт-Петербурга э улахан Ленинград барыаҕым диибин. Эбэтэр Казаньга барыам. Ленин үөрэммит университетыгар, куоратыгар. Ону уһуохча кэбис биһиэхэ киир быйыл наһаа үчүгэй педагог үөрэтэр улахан артыыс Анатолий Иванович Васильев диэн ити тайна предков Уйбанчаны оонньообут киһи. Ону ол саҕана биһи ол саҕана оҕолор бары ол ол киинэни көрөммүт улаханнык киэн туттан олох биһи үөлэннэхпит тугурдук. Миигиттэн дьиҥинэн аҕай аҕа эбитэ. Ону биһи олох учуутал курдук көрөтө. Ону инньэ диэн дьэ миигин оло мин туохта олох киирбэппин диэн хабаас диэн бара туругуну чэ бар таҕыс токуйдаа уонна кэлээр докумеҥҥын биэрбэппин үөрэххэ барытыгар куоттарыан диэтэ. Онтон тахсан иһэн мин ол ол өлүү төбөтүлээх бу баччаҕа ол культура эрэлиэх киһи буолуо. Арай тахсыбытым кирилиэһинэн ол Анатолий Васильев төһүн көрөн билэр буоллаам дии маннык туһунан. Дьэ тугунан үрдүк кирилиэһинэн харбатан сүүрэн иһэр эбит. Эрчимнээх баай эдэр киһи маҕан бүрүкэлээх, маҕан көстүүмнээх, халтыстаах, рос баай киһи Көрөн баран мин сразу санаатым, бу киһи эйгэтигэр төмө хотонтон ырааппатах киһи буоллаам дии. Ону санаатым, бу киһи эйгэтигэр киирдэхпинэ мин араһа сырдык талаһа сырдык талаһа түһэр суолуттан араһа сырдык талаһаҕа үктэниһикпин быһылаах дии санаатым. Ону төннөн киирэммин, чэ ладно диэтим. Ону экзамен туттаран бүтэрбиттэр, ону буоллаҕына миигин, чэ ол барытын биир күн туттардым. Историябын биэскэ туттардым уонна түөтүн түөттэ. Ону Анатолий Ивановичка ол испиэспин туттара тураммын кини соҕотоон олорон мин соҕотохпун ону күл да күл буолабын ону туран этэр Андьаха маннык кытаанах баатык тутта сатыыр уонна этэр эн тоҕо күлэҕин диир Оту мен хайда эрэ соҕотох киһиэхэ ааҕа турарбыт да күлэбин дии диибин ону ордук. Ону эттэчи мин биэһи туруорар быраабым суох. Дьиҥинэн биэһи туруорум этэ гынан баран түөрдү туруорабын. Киирэр оҕолорго биһи биэһи туруорбаппыт дьиэтэ. Чуо бурда киирэн хаал. Киирэн үөрэннэҕим дьэ. Ону эмиэ бара сатыыбын эҥин. Ону буоллаҕына олох дьэ ыыппаттар даҕаны. Тугу баран наһаа үчүгэй үөрэммитим, наһаа үчүгэй учууталларга Анастасия Николаевна Габышева диэн баарда туохта уонна биһи учууталларбыт уопсайынан бары Москва үөрэммиттэр этэ. Онон наһаа улахан таһымнаах интеллектуальнай таһымнара наһаа үрдүк этэ. Уонна биһигини оннук да эйгэҕэ кэлэрбиттэрэ. Уонна наһаа үчүгдүк сыһыаннаһаллар этэ. Дьиҥинэн культпросвет училищеҕа билигин билигин хайдаҕын билбэппин. Урукку өттүгэр барыта кыаммат оҕолор кэлэллэр, тыаттан кэлэллэр. Уонна то ол кырдьык артыыс иһин буолуон баҕалаах оҕолор кэлэр буоллахтара дии. Онон туһуччу баайтык үөрэнэммин, ол үрдээҕи учууталларга үөрэнэн, Иннокентий Дмитриевич Томскай диэн баар этэ. Ону кини СНАП средства наглядной агитации и пропаганды диэн уруоктаах. 30 сыл үлэлээбитигэр онну ыһылга биирдии биэһи туруорар эбит этэ. Ону оттоку 10 сыллааҕы биир биэһи мин ылан турабын. Ону миигин эппитэ кини эн сыыһа үөрэххэ киирбиккин, уопсайынан идэҕин сыыһа талбыккын, эн художник буолуохтаах киһи эбиккин диэн миэхэ бэйэтин баҕа өттүнэн олох босхо нэдиэлэҕэ иккилиитэ уруок биэрэр этэ. Рисунок үөрэҕин уонна эн бу үөрэххэ бүтэрдэххинэ художественно-графическайга бараар диэбитэ. Ону мин ол кыһыл дипломнаах бүтэрбит киһи анардах тиийэммин миигин ол сири хараҕанньахтар ону сатаабаккын маны сатаабаккын диэхтэрэ диэммин культура институтугар бардаҕым дии. Ону киирдим. Хабаровскайга то киирбитим эмиэ бэйэтэ туһугар эмиэ историялаах курдук буолар эбит. Тоҕо диэтэххэ онно тиийэммин кэргэммин көрсүбүтүм. Сена кэргэммин мин сыл аҥара иннинэ түһээбитим. Онон ол этэргэ дылы кэргэнниилэр кэргэннии буолар буоллахтарына үөһэ дьылҕалары быһаараллар диирэ кырдьык ону итэҕэйэбин. Онон ордук ыал буолан бу билиҥҥэ диэри олоробут. Бэйэ-бэйэбитин өйөһөбүт. Ол кининэн сибээстээн аны Сергей Зверев эйгэтигэр киирэн хааллаҕым. Ону буоллаҕына Сергей Зверевкэ да билигин ити учуонайдар этэллэринэн мин соҕотох эбиппин. Тоҕо диэтэххэ кинилэр дьиэлэрэ умайбыта. Ол дьиэлэрэ умайалларыгар туох түһүлдээх элбэх хаартыска, улахан документ иҥин, музейиттэн иҥин экспонаттар иҥин умайбыттара. Музей дьиэҕэ турар этэ. Домашний музей буоллаҕа дии. Только биир хоско турар этэ. Улахан улахан дьиэ буоллаҕа дии. Ону туран туох кийиит буолан тиийэрбэр ото сайын ону маны көрөбүн онно буоллаҕына туох да дьаха элбэх кыһыл паапка кыстанан турар. Ону мин били ааҕа үөрүйэх буоламмын интэриэһиргээммин ыламмын көрдүм. Ол аана кыһыл паапка уопсайынан олох көстүбэт улахан дефицит. Инньэ гынан ол кыһыл паапканы аахпытым. Дьэ Казахстан, Киргизия, Калмыкия, араас Дагестан иһин суруйааччыларын союһуттан. Туох төһүрдээх үчүгэй тыллаах өстөөх паапкалар этилэр. Уонна хаха эрэттэн иҥин туох да үчүгэй суорунамаллаан игиннэрэ. Олору бүтүннүүтүн аахпытым, онно мин өйдөөбүтүм бу Сергей Зверев диэн кырдьык уһулуччулаах киһибит диэн. Оттон кэргэн тахсарбар ол сорохтор баар парашют иҥин диэхтэрин хөп бастаан инньэ дииллэр этэ. Ол гынан баран мин Ханнык эрэ маннык тойуксут тутуһара оҕонньор баар диэмин иһин билэр буоллаан Сергей Зверев диэн. Только олох маннык ол өппүнэн хаамынан өйбүнэн санаабынан сүрэхпинэн быарбынан улаханнык итэҕэйбит түгэним диэн ол кыһыл паапкалар этилэр. Ол паапкалар бары умайбыттара. Онон оттон ол ону мин Сергей Зверев киһим балайда үлэлээтим. Билин учуонайдар этэллэринэн туох эбит методическай кииҥҥэ үлэлии сылдьан ити аан бастакы республиканский мероприятие буолар эбит научно практическая конференция Зверев тоҕуһун сааһынан сибээстээн буолбута ону тэрийэн ыппытым оннуттан норуот айымньытын дьиэтэ барыта үлэлээтэҕэ дии үлэлээн Тарбааха билигин бары кыттыһаннар улахан туох хамсааһын тахсыбыта республикаҕа вот онон былаана Оттон научно-методическай кииҥҥэ мин 1984 сыллаахха бэс ыйын 25 күн төллөөбүтүм. Онуттан Гаврил Григорьевич оло ыҥыран аҕалбыта. Сунтаарга үлэлии олордохпутуна. Ону олох туох баар билиигин көрүүгүн барытын манна мин онно өссө кыайан үлэ көстүбэккэ Кэргэммэр ол делопроизводителлиир этим. Ону ол Дьокуускайдаа диэн ол аҕалан олохтообута. Ону методическай кииҥҥэ кэлэн, хайын кэлэн бараммын эмиэ докуменнары билистиэтэ. Ону мин дьоннор бары выпуска сылдьаллар, ону докуменнары көрө сылдьаммын арай туох да сүрдээх үчүгэй тыллаах-өстөөх наһаа грамотный. Ол синем ити Баҕар ол Зверевкэ анаммыт улахан папкалары да ааҕаммын эбитэ дуу, хайда эрэ мин ити суруйар киһи таһымын таһымыгар наһаа болҕомтону уурабын. Ол онно эмиэ үрдээх үчүгэй инструментарий тылларынан туттуллубут уонна далааһыннаах баҕайы арай статьялары көрөбүн. Ну көрөн баран мин интириэһиргээтим бу ким суруйар баҕайыный диэбитим арай ким эбит Трофим Петрович Родионов эбит ону ол кэнники эмиэ маннык то кэнники көрсүбүтүм бэйэтин ону ол онтун буоллаҕына эмиэ мээнэ киһи буолбатах эбит ол курдук кини олох Москватааҕы государственный университекка философия кафедратыгар кандидатскайын олох килбиэннээхтик блестяще көмүскээбит киһи эбит уонна ол биһиэхэ хайда эрэ кэлэн үлэлии сылдьыбыта Уонна кэнники университекка көспүтэ. Ол киһи миэхэ сонно хайда эрэ ол үлэлиирбэр планкабын көтөхпүтэ уонна туох биэрдээдьи план таһымы биэрбиттэ диэммин киниэхэ улаханнык махтана саныыбын. Вот. Онон Урдукчу үлэлээн барбыппыт. Онно буоллаҕына, осейынан ити кимнээҕи үлэлээбиппин оттон атыттар элбэхтик ити кэмнээҕилэр кэпсиэхтэрэ дии саныыбын. Осейынан ханнык баары үлэҕэ биһиги ити үөрэнэр да кэммитигэр эһиги общественноска тирэҕириэхтээххит диэн улахан ирдэбил турар этэ. Уонна ол саҕана биһигини идеологическай фронт байыастарын курдук бэлэмнииллэр этэ. Инньэ гынан биһи уһуннук бэйэбитигэр ирдэбиллээх үлэ үлэни үлэбитигэр кэлбиппит. Онтон буоллаана туох билигин ити пункцияны оттон туохтар оскуола улаханнык уонна библиотекалар сүгэллэр быһылаах. Онтон хайдары культура эйгэтэ бу развлекательнай дьону маннык туохтуур саататар өттүгэр наһаа оҕунна дьаһаныбын. Билигин ити туохха колледж культуры и искусства Захар Никитин үчүбэ директор үлэлиһдер, ону то программанан үлэлииллэрэ було. Онно хайда эрэ итинник ити туох дьону осена туох була билин училище ити духовнас духовнас академията бар, духовнас биһи культурабыт министерствота эмиэ Министерство культуры и духовного развития диэн, ону духовнаһы духовнаска сайыннарыыга, чиҥэтиигэ уонна ону көмүскээһиҥҥэ, үйэтитиигэ ити культура үлэһиттэриттэн быһаччы сыһыаннаах буоллахтара дьэ. Онон ити ити хайысханнан үчүгэйдик үөрэтэр программа өссө эбии оҥоһуллар эбитэ буоллар сүрдээх үчүгэй буолуо этэ. Тэрийэр отделга бастаан үлэлээбитим. Ону буоллаҕына тэрийэр отделга киирээт даҕан киирэрбэр оттон миигин ол КСК-ны туттарбыттара. Ол иннинэ атын киһи дьарыктаммыт этэ, ону мин Туох да олох добросовестно мать КСК диэн хос ааты ылыахпар диэри үлэлээбитим. Ону миэтэ бииргэ үлэлээбиттэрин билэллэр. Вот, ону туран кыыска эмиэ миэхэ наһаа улахан тугу биэрбит эбит. Опыты биэрбит эбит олоххо. Тоҕо диэтэххэ, ол били СК тугар постановлениета кини контролугар турар буолан ити туох баар туохпут курсы повышения квалификации Москваҕа ыытыллар этэ. Вот инньэ гынан ол Россияҕа тиийэн үөрэнэр диэн туох да үрдээх үчүгэй буоллаа диэн ыйынан иҥин үөрэнэр диэн. Онон дьэ баҕам хоту Москваҕа элбэхтэ сылдьыбытым. Уонна өссө онно ити туох киирбитэ. Экономическое, новые экономические отношения олоххо киирбитигэр онно тугум дакылаатым Россия ол курска бастаабыта, ону институт директора барда научно-исследовательский институт культуры диэн Владимиров диэн. Ол киһи миигин сразу миэхэ соискатель буол диэн эппитэ. Ону мин онно сөбүлэспитим, онтон дьэ кэнники атын биричиинэнэн аккаастаабытым. Ону туран кэлбиппэр Светлана Ефимовна оччолорго министрбит ону миигин инньэ диэммин туох онуннааххын диэн ыйытар буолла. Ону кэпсээбиппэр эн олох преступление оҥорбут эбиккин, биһиги хаччы төлүү-төлүү дьоннору ол итинник ити институкка соискатель оҥоро сатыыбыт, тем более эйигин директор бэйэтинэн эппитинэн аккаастаабыккын, хаатар биһиэхэ итини биллэрбэтэххин диэбитэ. Ону то ордук ол ол онон аастаа дии. Баар онон барбытым буолар олох бу иисигини дэтиэр кэлиэм хуаҕата булуо буоллаа дии. Онон баран хаалыам эбитэ булуо. Вот, онуттан ордук онон ити КСК-ҕа ити аны КСК координационнай сэбиэтин халайааччылара барыта туохха оройуоннарга оччолорго оройуоннар баллахтара дии. Ити Россия сэбиэтин председателлэрэ буолаллар. Инньэ гынан буолаан мин кинилэри кытта куруук кэпсэтэбин. Онон эмиэ ол дьоннор опыттара миэхэ эмиэ улаханнык дьайдаҕа дии. Онон кинилэргэ наһаа эмиэ махталлаахпын. Сүрдээх үчүгэй дьону кытта алтыһар этим. Ити Петунин диэн Алдантан ким уонна Чурапчыттан ким Михайлович ким Неустроев Уонна Кандинскайы кытта олох бииргэ үлэлээтэхпит Иван Ивановы кытта. Ону ол инньэ гынан ити Кандинскай буоллаҕына Москва куоракка ол опернай театрдар режиссердөрүгэр үөрэммит эмиэ сүрдээх чурапчылар дьоллоро буоллаа дии. Инньэ гынан Чурапчы билиҥҥэ диэри олох инники күөҥҥэ сылдьар. Онон ити Мария Андреевна ким Никитина Герасимова, Ангел Валерий Петрович бииргэ үөрэммиппитин ити Тарас Лукич игин. Туосуйанан ити биһи наһаа маннык били братья диэн бар. Ол курдук биһи бэйэ-бэйэбит бииргэ үөрэммит оҕолор билиҥҥэ диэри убай быраат курдук көрсөбүт. Уонна ол бары Гаврил Григорьевич ол туохха метацентрга үлэлиэн иннинэ культурно-сырдатар училище директордаата дьэ. Онтон тахсаһыл инньэ гынан бары кини оҕолоро буолабыт. Ону биһи кинини олох таҥара курдук көрөр этибит. Инньэ гынаммыт уонна кини улууска тиийдэҕин эмиэ олох кинини ытыс үрдүөр илдьэ сылдьар буоллахтара дии. Мин биирдэ хомойорум диэн баар этэ бу метацентрга Гаврил Григорьевич кимин үчүгэйдик билбэттэр быһыылаах этэ. Тоҕо диэтэххэ бары атын эйгэттэн кэлбит дьоннор буоланнар хайда эрэ кини эрдэ баай уурайан хаалбыта. Вот. Дьиҥинэн кини өссө өр үлэлээбит эбитэ буоллар элбэх аҕалыахтаах этэ. Тоҕо диэтэххэ кини бэйэтэ тулаайах үөскээбит олох араас очурдарын ааспыт уонна туохха Ленинград куоракка тиийэн үөрэммит, туох да ити улахан Хрущевка тиийэ араас дьоннору илэ хараҕынан көрбүт үрдээх үчүгэйдик уонна эмиэ туохтук туйгуннук үөрэммит буоллаа дии. Инньэ гынан сүрдээх улахан бэлэмнээх киһини ити биһиги эрдэ баҕайы туораабыт үлэтиттэн. Ону хаһан баарар инньэ дии саныыбын. Уопсайынан. Кини кыаҕын ситэ онно туһа туһам. Ото ол кини кэнники атын эйгэҕэ баран син биир били барда баара туохтаабат батарбат буоллаа дии. Холура ити хомус музейыр үрдээчүдүк уһан төллөөбүтэ, профсоюзтарга эмиэ үчүдүк үлэлээбитэ, инньэ гынан мэхэнэхпэрэтэ бэйэтэ араас тугу астаҕа дии үрдэллэрэ уонна ол ити түгэннэри ону мин киниттэн ыйытааччыбын эн итини хайдах чыһаныгыный диэппэр эт тойомул онно өйдөөбөт дьон кытаанах буоллаа дьон эһэн онно эһэниэн онно эһэниэҕин бараабат буол диэбит ону ол курдук оттон бэйэм метацентрга үлэлиирбэр кэнники ити туох главный специалист по фольклору үлэлээбитим ону буоллаҕына ити бастакы бу Полина Ивановна Николаевна эһэн билэҕин ити. Саха таҥаһын конкурсун иҥин биһи бастаан тэрийбиппит, ото онтон ыла ити ыытыллар уонна оһуохай конкурстара иҥиннэрэ онно олох просто мин дьэ уубар-хаарбар киирэммин олох үчүгэй баайтык үлэлии сылдьыбытым. Олох наһаа астынар этим, наһаа үөрэр этим. Уонна ити уопсайынан фольклорга фольклорунан дьарыктанар дьиҥнээх ону илдьэ сылдьааччылар, носителлэр диэн ааттыыллар, носители традиционной культуры илдьэ сылдьааччылар оо курдуктар. Ол кинилэри эн сээн диэтэххинэ үөрэнэр олох. Онно мин ханыахпар кинилэри дьаһайар да наадата суох. Кинилэри улаханнык маннык убедии гынан иҥин дьэ онно киһи сэниэни бараабат. Эттин даҕаны олох тук курдук сүүрүүнэн кэлэннэр кыттаннар сүрдээх үчүгэй бастакы чабырҕахтар улахан республикатааҕы көрүүлэрин иҥин ыыппыппыт. Онно оттон эмиэ ити иккиһин ол Ньурбаҕа туох хара хэмэн Семен Егоров дойдутугар ыытаары сылдьан мин уурайан хаалбытым. Дьиҥинэн мин уурайыахпын олох баҕарбатаҕым. Светлана Ефимовна куруук этээччи, эн ити дьиэ хара дьиэ аанын бүтэһигинэн сабан тахсыаҕын, олох барар-кэлэр туһунан толкуйдаама диэччи. Ол гынан баран эмиэ кэккэ биричиинэлэринэн мин уурайбытым. Ону дьиҥинэн итиннэ ити уже Москваны кытта, Санкт-Петербургу кытта уонна Владивосток спутник лааҕыры кытта сүрдээх үчүгэй маннык договоренностар туохтааннар кэпсэтиилэр бараннар туох туосены мин уже ити Россия таһымыгар таҕыстаҕым дии. 89 сыллаахха 100 мастеров Советского Союза диэн быыстапкаҕа сүрдээх үчүгэйдик кыттан кэлбитим. Хаха иһириттэн. Онно мин профсоюзтарга эмиэ махталлаахпын. Людмила Васильевна Павловаҕа кини буоллаҕына ол миигин итэҕэйбэккэ мин Зверевини билэбин ол кини тэрийэр үлэһит хайда ол кини хантан истэнньэн буолуой диэн итэҕэйбэккэ эмиэ илэ хараҕынан көрөн итэҕэйээри дьиэбэр Волга массыынанан тиийэн кэлбитэ айкабыын ол уһааны Волга массыынаҕа улахан дьоннор айанныыр буоллахтара диэн ону ол киирэн көрөн баран Только Зверева поедет диэбитэ. Инньэ гынаммын мин ол онно бараммын бүтүн аан дойдутун СССР суол саҕана тыыннаах буоллаа дии. Тигини таҕаны турар. Онно ити араас Туркмения, Казахстан иҥин Киргизия маастардарын кытта көрсөн билсэн Азербайджан олох үчүгэй баайтык иккиннэр эйгэлэри түргэн баайтык киирэн хаалбытым. Уонна киэн туттуом иһин Тумиһаныахпар саха норуотугар эмиэ ол үчүгэй буолуо дьаһаныбын. Ол сүүс маастардартан тоҕо эрэ миигин таланнар центральный телевидениенэн көрдөрбүттэрэ. Ону да көрбүт дьоннор бааллар. Москваҕа ити учуонай ким Эдуард Алексеев туол биһиэхэ эрдэ сылдьыбыта Хунтаарга эҥин ону миин Зверев кийиитэ диэн билэр буоллаа дьэ ол дьиэтигэр олорон көрбүт этэ кэргэнэ буоллаана биһи Аппааны кыыһа Зоя Захаровна Винокурова диэн Захар Винокуров кыыһа искусствовед. Онон ол сүрдээн дьэ соһуйбуттар этэ. Ону ол онно телевидениеҕа тахсаммын ол туох рекламнай буоллаа дии ол туох бырааһынньык буоларын туһунан биэриигэ уһуллубутум. Ону мин билиҥҥэ диэри хатаһан ааппын тоҕо миигин талан ылбыттар эбитэ буоллар. Инньэ гынан миэхэ олох мин павильоным туох да сүрдээх ситиһиилээхтик барбыта. Бары миигин илэ көрө кэлэллэр этэ. Уонна онно ити билигин доктор технических наук буолбут эмиэ ким Семенов Владимир Семенов диэн Москва олорор киһи баар. Ол кини Кыым хаһыаттан корреспондент эбит этэ. Ол кини ол мин туспунан эмиэ үчүгэй баайта кэлэн суруйан ийэм наһаа үчүгэйдик сылдьан ийэбин илдьэ барбытым. Ыалдьар этэ гынан баран олох бараҕан диэмин ону ийэм ол иннинэ миигин улаханнык сэргээбэт этэ. Ту ата аньы даҕаны эргэ таҥаһа ол быһыта кырыйа-кырыйа ону-маны оҥороҕун диир этэ. Онтон ол онно тиийэн баран дьэ үрдээҕин өрө тутулламмыт өссө миэхэ биир күн хара буолганы биэрбиттэрэ. Уонна буоллаҕына кинини ол доктор Владимир Семенов уонна билигин туохха Канадаҕа олорор Александр Григорьева олох массыынанан москвич массыынанан тиэйэ сылдьаннар Москваны көрдөрөн дьиэлэригэр сырытыннаран олох сылдьыбыттарыттан наһаа астынан уонна бүтэһик банкетпыт туохха Россия гостиница 22 этээһигэр буолбута. Онно улахан банкетный зал бар. Ол онно өссө миэхэ тыл биэрбиттэр эбээ. Ону ол мамам онно сылдьан баран дьэ ырай баар буоллаҕына ырайга ыттан кэллим диэн үрдээн үөрэн астынан кэлбитэ уонна ол телевизорга оттон көрдөҕө көрдөҕө дии. Ону онно эмиэ биир кыра курьез бар. Ону биһи интурист гостиницаҕа олордубут. Ону олорбуппутугар буоллаҕына били телевизорга туох гостиница үлэһиттэрэ миин көрдөхтөрө дии. Инньэ гынаннар буолаа мааманы олох көрдүлэр даҕаны аанын аһа дьаллар эбит лиипкэ киирэригэр киллэрэллэр тахсарыгар таһааран игиннээн били лииби хатаан туһаммат буоллаа дии. Мин буоллаҕына баран хаалабын кини эбиэккэ диэри хаалар. Ону ол уонна мать героини да мать героини дииллэр эбит. Ону дьара биирдэ маама миин этэ. Тугу эн албынныыһы дьаҕанай диэтим. Мин тугу диэтим ону эттэ. Тоҕо миигин мать героиня дииллэри. Мать героиня диэбитин дуо? Тоҕо миэхэ иннибэр кэннибэр төһө сылдьалларый диэтэ. Ону мама ол мать героиня диэн мин ити телевизорга көстүбүппүн иһин ол эйигин ити инньэ диэннэр этэллэр диэппэр диир. Ону маам диэн улахан туох киһи буоллаа дии. Маннык далбары билбэтэх боростуой саха дьахтара буоллаа дии. Онон мин наһаа дьоллоохпун, ийэбин итинник үчүгүйдүк илдьэ сылдьыбыппар. Вот. Ити методическай кииҥҥэ ол үлэлии сылдьан, ол фольклорга дьэ сыстан, фольклорга анаабыттарын кэнниттэн туох Эмиэ общественность мин эмиэ бэлиэтиэхпин баҕарабын. Оһуохайы билигин ити аата умнуллаары гынна быһыылаах Ньурбаттан төрүттээх бэйэтэ байыаннай дьыалаҕа үлэлээбит ким Егоров Иван Егоров диэн баар этэ. Ол Оһуохай Уйбаан диэн хос аата даже Оһуохай Уйбаан диэн ааттаабыттара. Ону биирдэ обком обкомҥа улахан мунньах буолла. Били фольклору туохтаан турар кэмнэр этэ. Уодьуганнаан турар кэмнэр этэ. Ону оннооҕор миигин үлэбэр этээччилэр эн тугу онно манна фольклорунан дьарыктанаҕыный? Эйин хаайыга угуохтара диэн ити араас кэмнэр баар буоллахтара дии. Вот онно ол обкомҥа мунньах буолла, онно мунньахха буоллааны ол дьэ кими Иван Егорову тохтотобут туһуохтуу диэн вопрос турда. Онно буоллаана мин буола кини били адьаха японский аппаратуралаан этэ. Онно устар иҥиннэр олох Дьиҥинэн наукаҕа улахан сыһыаннаах буолуох киһи эмиэ ол кыайан ити арый атын хайысханнан үлэлээн олоҕун биэрэн уонна бобуу хаайыы да сүрдээх улахан буолан буолуо үчүгэйдик ити дьыаланан тиһэҕэр диэри дьарыктамматаҕа быһылааҕа тыыннааҕын тоҕо дьарыктаннаҕа дии ол онно биһи эттибит ото кини японскай аппаратуралааҕа ону ити баар дьоннору барытын устар олор история хаалыахтара дии диэбиппитигэр ол сиэнэ мин обком обкому ити Билигин партияны хайда эрэ атарахсыталлар гынан баран наһаа сүрдээх улахан таһымнаах дьоннор үлэлээбиттэрэ. Ону сразу ону киһи ону исписэлиис этиитин наһаа истэллэр этэ. Ну, сенен элбэхтик обком бригадатыгар, самим бригадатыгар ити сылдьар этим. Ол КСК-нан иһин хэбэстэ. Онно олох бастакы тигинэн исходнай тугу справканы мехуруйабын. Ону араас вопрос холобура Хайда эрэ маннык туох быһаарыылаах кэмнэргэ иһин биир эмминениеҕын истэллэр. Онон ити мин кинилэргэ эмиэ ити Филипп Гаврильевич Охлопковка иҥин үрдэһим Трандин диэннэр баар этэ, Шонин диэннэр баалар этэ, Шошин Уус-Маайтан төрүттээх. Ону үлэбэр иҥин ыарахаттары көрүстэхпинэ кинилэргэ бараммын ытыыбын. Ытыыбын ону наһаа хомойоммун ытыыбын ону буоллаҕына миигин уоскуталлар уонна дьаабылыка биэрэллэр игин уонна туох уоскутаннар истэннэр иҥиннээннэр ол уопсайынан мин ити дьоҥҥо кырдьык дьон үчүгэй сыһыаныгар наһаа махтана саныыбын ону ол сразу республиканский комитет по фольклору тэрийэн үлэлэппиппит онно ким ити Николай Егорович Петров доктор филологических наук ким Николай Иванович Максимов радиоттан, телевидениеттан Арсен Григорьевич Зверев игин Осенен Василий Васильевич Илларионов олох наһаа үчүгүйдүк үлэлээбиппит. Ото кинилэргэ эрэ тирэнэр буоллаххына эн киэҥ уонна тугун билэтэргэ дылы туох таһым таһым үрдүүр дьоннорго ирдэбил куонкурус иҥин кинилэр постоянно куонкуруска жюрига киирэллэр уонна ити холобура чабырҕаҕы ыытарга Петр Петрович Пестряков игин ол сенен ити улахан профессиональнай таһымнаах дьону кытта үлэлиир киһиэхэ туох сүрдээх чэпчэки буолар. Кинилэр тыл быһаҕаһыттан өйдүүллэр. Инньэ гынан мин ити ити эйгэҕэ эмиэ наһаа махтанабын уонна телевидениеҕа телевидениеҕа уонча иһиллээбитим. Онно бэйэм аар баҕах диэн туохтаах бириилээх этим. Онно өтө элбэх оттон иистэнньэннэри, ити мелодистары түрдүнчү передачаны бэлэмнээбитим. Ити Анастасия Варламова эҥин туһунан бастакы эҥин биэриилэр ити туох диэн алаас намыын ырыата эҥин элбэх передача буолла дьин барытын кыайан бүгүн ааттаталаабаппын онуттан. дьон сэргэ көрбүтэ. Ити билигин үлэлии уолаттар талбаннар эҥин ити ким Белоусовтар эҥин онно көрбүттэр эбит. Онон үрдээх үчүгэйдик телевидениелэр миэхэ сыһыаннаһалларыгар эмиэ махтана саныыбын. Уонна ону үлэлээбит дьоҥҥо ким Семен Афанасьевич Протодьяконов уонна мин өссө телевидениеттэн уурайыах уурайыма диэбиттэрэ миин сокращение буолбутугар эн сахалыы нууччалыы икки тылын хаҥыраан уонна уже Россияҕа эмиэ таҕыстын онон ити сокращение эйиэхэ сыһыана суох диэбиттэрэ ол гынан баран мин дьону көрөр буоллаам дии потому что журналистарга олох кинилэр айахтарын ииттинэр эйгэлэрэ ити эрэ оттон мин буоллааны били хайда эрэ хобби курдук үлэлиир этим ол иһин бэйэм баҕа өттүбүнэн уурайбытым вот оннук онон ити хаста эйгэни хабан үлэлиир сүрдээх таһаарыылаах буолар буоллаҕа дии. Итинник уонна Василий Николаевич Иванов ахтыахпын баҕарабын. Ону эмиэ кинини сорохтор ыарахан иҥин дииллэр этэ гынан баран сүрдээх олох миккиниэхэ киирэр киирэбин оттон кыһалҕалаах киһи киирэр буоллаҕым дии. Ону киирэммин оннук наада, маннык наада ол учуонай миэхэ командировкаҕа ыытыан игин дуо диэтэхпинэ биирдэ даҕаны мин утарсыыны көрсүбэтэҕим, мэлдьи өйүүр этэ. Уонна бу бастакы кинигэм тахсыытыгар эмиэ кини бастакыннан өйөөбүтэ. Бу кинигэ 2000 сыллаахха Санкт-Петербург куоракка эмиэ тахсыбыта. Ону былааны Санкт-Петербурга тоҕо тахсыбыта диэтэххэ, мин санаабытым, били оҕо эрдэхпиттэн кинигэни ааҕарбар Иван Федоров диэн СССР первый нүөмэрдээх типография издательство диэн өбөр хатынан хаалбыт этэ. Ону хайдары онно эрэ тиийиэхпин баҕарбытым. Ол иһин ол генеральный директора Пашков диэн даачы нуучча киһитин кытта бииргэ үлэлээн бу кинигэ тахсыбыта. Ону кини эппитэ, манна Петербурга баарын эбитэ буолла мин эйигин үлэҕэ ылыахпын сөп эбит. Туох диэбитэ. Ону эмиэ хайдары киһи улахан хайҕабыл курдук истэр буоллаа диэн. Уонна ол онно үлэлии сылдьан эмиэ киһи мин үс ый үлэлээбитим онно ону кинигэбин таһаарарбар. Уонна туоха бу кинигэ туга редактора буоллаҕына ким диэн Акбулатова диэн ол ол Акбулатова буоллаҕына Пушкиҥҥа 200 сылыгар тахсыбыт улахан юбилейный издание главный редактора онон эмиэ ити эйигин үрдээн үүннэрэллэр ирдэбиллэрэ улахан буолан эн эмиэ элбэхтик үлэлиигин ол наһаа үчүгэй Кэнники ол иһин ити атын кинигэлэр эмиэ таҕыстахтара дии. Онно ити ити эйгэҕэ иһин балай да киирэн үллээтим, онтон тахса кинигэни таһардаам дии. Конечно, киһи сыратын ылар, хиниэтин ылар. Оннуттан биир өттүнэн ол гынан баран бу кэнники кинигэбэр холобура Бу Зори земли олоҥхо диэҥҥэ маны редакторынан Ольга Федосеенко диэн ити искусство сыһыаннаах дьоннор эмиэ бары билэллэр. Тоҕо диэтэххинэ кини искусствовед, история, искусство, историк искусствовед номер один Петербурга. Кини туохха тахсар, бу кинигэ издательство тахсыбыта. Ол буоллаҕына туох Ити издательство туохха Эрмитаж уонна Нуучча музейын этнографическай музей изданиеларыгар таһаарыыларга специализацияланар миллионы уулуссаҕа баар туох Эрмитажтан биир дьиэ нөҥүө ити туохтар атланнар турар дьиэлэр турар онон эмиэ ити ол олору кытта үлэлиир эмиэ үрдээх үчүгэй конечно түргэн буолбатах Ол кинилэргэ кинилэр ирдэбиллэригэр уонна бу кинигэттэн научно популярный тахсыбыта туох маны туоха презентацията Российская академия худож эмиэ буолбута уонна Санкт-Петербурга буолбута ол сайынан туох диэн энциклопедия диэн билиниллибитэ уонна бу бу эйгэҕэ киириибэр эмиэ сүрдээх үчүгэй дьоннору кытта билсибитим Осенен суорун омоллооҥҥо тохтуохпун баҕарабын. Суорун омоллоон мин 89 сыллаахха бастакы персональнай быыстапка митрополит просвещение диэтиэр буолбута. Онно буоларыгар мин кимиэхэ Турсунай Разбаеваҕа үлэ бэлэхтээбитим. Ону көрөн баран үрдээн дьон сөхпүт этэ. Уонна тыый бу хайдах бу Сергей оннооҕор кийиитэ кытта бу манна Кийиитин кытта ыҥыран ылбыт диэн улаханнык сэргээн кэлэн миигин билсэ сылдьыбыта. Ханна баарый бу Зверева диэн. Ону олорор буоллаам дьүлэбэр уонна эппитэ дьэ быыстапкалыаҕын ону быыстапкалаатаххына миигин хайаан да ыҥыраар диэбитэ. Ону мин улгум баа киһи буоллаам дии. Инньэ гынаммын ол киниэхэ ахсынньыга буолбут бүтэһигэр ону кинини ыҥырдым. Түлүпүөнүнэн эттим, ону аа дьэ өп тиийиэҕим диэтэ. Ону мин кыбыстаммын кимиэ да эппэтэм, онноор кэргэним көрбөтө, онноор оҕом көрбөтө ол быыстапканы. Ол онно туохха областной конференцияҕа буолбута. Комсомольскай, ону ол комсомольскай конференция кыттыылаахтара кырдьык көрбүттэрэ. Уонна ол лауреат премии Якутского комсомола оҥороорулар ол персональнай выставкабын оҥорбута Мигалкин Афанасий Васильевич ол оччолорго кини обкомол секретаря. Ол гынан баран ол сылтан ыла ол премия туох бэриллибэтэҕэ. Инньэ гынан мин ол онно тиксибэтэҕим. А так ол онно дьэ сонун омуллаан кэлэн баран икки чааһы быһа көрбүтэ. Уонна үрдээх үчүгэй тыллары хаалларбыта. Ол тыллары билиҥҥэ диэри миэхэ кына түүннэрэллэр уонна миигин ыарахан кэмнэрбэр улахан тирэх буолар буоллахтара дии. Вот. Онтон дьэ Иннокентий Афанасьевич Потапов дьиэни билсибитим. Ону буоллаан эмиэ ити барыта хайдары случайно. Мин кинилэргэ били улахан баа дьоннор бары мин таҥара курдук көрөбүн. Кинилэргэ бэйэм тиийэн хайдахтааны мин билсэр кыаҕым суох. Ону туран ары биирдэ остановкаҕа телевидениеҕа Елена Еремеевнаны устаары сылдьан сайын этэ олох. Ону мин остановка өр баа турдубут даача автобуһун кэтэһэн туохха Хатыҥ үрэххэ. Ону турдахпына биир мааны баай киһи турар. Ону мин ханнары көрбүт киһим диэн мин иһин билэбин гына баран ары мин тула хаамар хаамар мин булаана онно ол туох диэбиттэрэ ким Сима Боруччу диэн туохтан Турцияттан омук сирин кытта хайыы сибээс олохтонон эрэр этэ. Ол кини кэлбитигэр миигин олох туохта бадаракта оҥор диэбиттэр. Инньэ гынан мин ол дьэ биир суукка тугу оҥорохсуохпун ачыка хаатын түргэнник оҥоруохпун диэн дьону быысапкалыы турабын олох. Мин ханна баар тута иһиллээччибин. Онноор баанньыкка уочаракка олорубар кытта уонна элбэхтик хөмөлүөтүнэн көтөрдүм, хөмөлүөккэ олордум даҕаны, ону бииргэ сылдьыбыт дьоннорум бары билэллэр. Оннук ордук, оннук эрэ гын, илиигин араарбатаххына эрэ үлэ тахсар буоллаа дии. Тем более холобура ити бысыбайдааһын иҥин диэн бытаан үлэ. Бысыбайга биир эмиэ курьез баар арай туоха уһалдаҥҥа гастроллуу сылдьаммыт бысапкалыыбын ону Анастасия Бараламан бастаан мин эргиэ сылдьан көрө-көрө ой Анечка наһаа да үчүгэй прямо киинэ курдук эн бурдук бысапкалыыр инигин дии-дии кэрэ дии-дии өссө ырыа эҥин айбыттаах өссө Ону инньэ диэтэ, онтон мин биир нэдиэлэни быһа биир кыра тугу быысапкалаатым. Ону көрөн баран, олох туохха да наата суох эбит. Мин хаама сылдьаммын ырыа мелодиятын айбытым, эбэтэр ырыа айбытым олох ордук эбит. Пахай-пахай бу дьыалаан олох бырах диэбитэ оонньоон. Улахан дьүөгэлии этибит. Вот. Онтон дьэ ол сылдьан ол Иннокентий Афанасьевич ол тула хааман кэлэн баран миигин арай ыйытта, эн бу тугу оҥороҕунуй диэтэ. А что вы делаете диэтэ ону мин это очистник диэтим кому диэтэ ону мин оннук дьэмин кэпсээтим дьэ уолун туппун хайҕаата да хайҕаата какая пропорция диир какой шов хороший диир какое световое сочетание деликатное дии дии мин испэр наһаа сөҕөбүн тыы бу бу кырылына хайгыр үрдээх да туох оһуобайдаах үлэбитэ буоллар дии санаатым Ол курдук, дьэ онтон ордук салгыы билсэн бииргэ үлэлээн бардахпытчы. Уонна олох уһулуччу этиэхпин баҕарабын ким Рима Семеновна Гаврильева туһунан. Бу Рима Семеновна Гаврильева библиотека үлэһитин кытта үрдээх үчүгэй каталог таһаарбыта. Бу, бу манна мин статьяларым эмиэ элбэх киирбиттэрэ. Хаһыакка эмиэ суруйар буоллаам дии. Ити Хаһыакка суруйуу эмиэ бэйэтэ туһунан историялаах. То диэтэххинэ мин командировкаҕа тиийдэхпинэ тиийэбин ону просто миэнэ наһаа үчүгүйдүк көрсөллөр. Эрэйдээхтэр били болҕомто наада буоллааччы кулууп үлэһиттэригэр. Бэйэм буолла кулуупка үлэлии сырыттаҕым дии 76 сыллаахха училищены бүтэрэн бараммын ону биир идэлээхтэрим буолла. Ону наһаа аһынабын. Ону мин тугу оҥоруохпунуй кииннэргэ? Ону буоллаҕына дьэ кииннэр тустарынан хаһыакка суруйабын. Ону хаһыакка суруйдахпына наһаа үөрэллэр. Урут хаһыат суолтата наһаа үрдүк этэ. Инньэ гынан өссө бастыҥ корреспондент буолан турардаахпын. 89 сыл түмүгүнэн. Вот онотон журналистикаҕа киирдэҕим дьэ. Онно бу кимниин Рима Семеновна бу үрдээх хайҕаллаах дьыаланы оҥорбута. Бу туга Федорова диэн, Мария Федорова диэн библиотека үлэһитэ бу килигин иккиэн билигин суохтар. Уонна бу манна научнай редакторынан Владимир Харлампьевич Иванов эмиэ научнай редактордаабыта. Осынан Владимир Харлампьевич кытта эмиэ алтыһа сылдьыбытым. Ону эмиэ үрдээх дьоһуннаах, уну киһиэхэ үчүгэй аламаҕай сыһыаннаахтар этэ. Осынан Союз художников киирэрбэр миэхэ Туһунан рекомендацияны Елена Еремеевна Аммосова биэрбитэ. Истэнньэн быһыытынан, искусствовед быһыытынан Иннокентий Афанасьевич Потапов уонна этнограф быһыытынан, этнограф-историк быһыытынан Рима Семеновна Гаврильева. Онон мин кинилэргэ кинилэр кэриэстэригэр кэриэстэрин салгыыбын дьаһаныыбын. Вот. Уонна ити улуустары кэрийэргэ аан бастаан уустар тэрийээһин, ити түмээһин эмиэ кинилэр кыттыылаах буолбута. Тоҕо диэтэххэ, итиннэ ити кинилэр искусствоведтар ыллыктаах тылларын истэллэрэ наһаа наада, саҥа хаалыыр дьоннор. Уонна ким Федор Иванович Марков эмиэ туохха Кутфоҥҥа үлэлиир этэ. Инньэ гынан ити Союз художников Зинаида Ивановна Иванова, ол Федор Иванович, Ол Римма Семеновна уонна Федор Михайлович Зыков диэни кытта эмиэ бииргэ наһаа үчүгэй үлэлээбитим. Гынан баран кини эрдэ ити баран хааллылар. Осуйанан историяҕа, культураҕа невосполнимая утрата диэн баар буоллаҕына бу дьоннор бу эрдэ олохтон барбыттара буолар дии саныыбын. Онон ити ол тэрээһин үлэҕэ кинилэргэ тирэнэр буолан үлэһирдээх туохтук күргүөмнээхтик тоҕуһун сылларга суверенитеты туохтааһын биллэрии бириэмэтигэр игин ити үрдээччи барбыта. Онон ити дьоннор үтүөлэринэн дии саныыбын. Вот. Так. Онтон методцентртан 92 сыллаахха уурайбытым. Ону уурайбар оттон ону күһэллибитим. Дьиҥинэн дьиэххэ сөп. Уонна ким Афанасий Николаевич кими Прокопий Николаевич Афанасьев ахтыахпын баҕарабын метацентрга бу Полина Николаевна Слепцова биннибэр олорор. Эмиэ үрдээҕин бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн үлэлээбиппит. Тоҕо диэтэххэ туох буолла дьиэтэ киэнэ художественнай училищены бүтэрбит дьоннор инньэ гынан киһини тута өйдүүр буоллахтара дии. Иннэ киһини өйдүүр наада. Билигин буоллаҕына ити ОСН искусствоведтар билигин наһаа маассабай буолла. Маассабай ити шоу иҥин оттон итини Бердяев иҥин курдук улахан киин үлэһиттэр ити Калашникова Наталья Моисеевна иҥин доктордар иҥин бары бэлиэтииллэр. Уопсайынан дьону саататыы курдук буолла уонна оттон ити маассабай хабааннаах барбыта биир өттүнэн сүрдээх үчүгэй. Элбэх киһи ити үлэҕэ сыстар, сыһыаннаһар. Уонна дьахталлар олох күргүөмүнэн киирдилэр. Ити аттаһыктаах иэс, ити кыбытыылаах сиигиҥин билигин олох бум курдук буолла. Инньэ гынан ити эмиэ туох биир биир өттүгэр искусствоведтар били кинилэри наһаа маннык хайҕаан биир өттүнэн киһиргэтэн били кинилэри элбэх маассаҕа оччоҕуна маасса үчүгэйдик көтөҕүллэн кыттар. Онтон ирдэбили туруорарга били хайда эрэ дьону хомотуохпут иҥин диэннэр ирдэбил өттүнэн билигин хайда эрэ туох үөскээтэ, проблемалар үөскээтилэр. Уонна оттон билигин урукку өттүгэр холобура мин Елена Еремеевнаны кытта ити кими Анастасия Егоровнаны, бу эн ийэҕин Мария Николаевнаны, Анна Гаврильевнаны, Анна, Анна ким Волкова билигин тыыннаах эмиэ көрсөн үрдээчүйдүк көрсөбүт, олох просто уйадыйахпытыгар диэри. Ити Анна Скрябина иҥин кытта барыларын туһунан телевидение передача оҥороон иҥиннээн уопсайынан оттон элбэх үлэ оҥоһулуннаҕа дии. Ону кинилэр гэ билигин тэҥнэһэ аатыахха наада. Уопсайынан ким даҕаны бэйэтин үтүөтүнэн мин санаахпар улаханнык ситиһиилэммэт. Дьон эйигин хайгыыр, дьон эйигин өйүүр, дьон эйигин сыаналыыр уонна дьон уопсайынан буоллаҕына уонна киһи кириитикэни үчүгэйдик истиэхтээх. Тоҕо диэтэххинэ эн сайдыаххын баҕарар буоллаххына эн итэҕэскин ыйалларын истиэхтээх буоллаҕын дии. Оччоҕуна эн сайдаҕын. Уопсайынан туох диэн туох баар дии өс хоһооно. Киһини буорту гынар түргэн диэн. Эн кинини үчүгэйдик хайҕаа. Оччоҕуна кини түргэнник буорту буолуоҕа диэн. Оттон эн киниэхэ ирдэбили туруорар буоллаххына, оччоҕуна кини дьэ били этэргэ дылы элбэхтик дьаныһан үлэлиэн наада. Онуттан үлэ араас хайысхалардаах. Ким эрэ олох маннык реконструкцияҕа барар, ким эрэ репликаҕа барар, ким эрэ уопсайынан били массовай дьиэ дьиэһинэҕэ дьахталлар эмиэ элбэхтик киирсэн үлэлииллэр. Норуот билигин хамсааһына сүрдээх норуот күүһэ көмүл күүһэ диэн этиллэр. Онон ити телевидение тахсыыга Татьяна Афанасьевна Гоголева билигин эмиэ үлэлии сылдьар. Ити кини эмиэ улахан итиннэ хамсааһыҥҥа кини эмиэ кылааттаах. Вот итилэр ити билиэтиэхпин баҕарабын. Онон ити билигин Усенан Иннокентий Афанасьевич Потапов этэрин мин урук хайда эрэ туох ситэ өйдөөбөт эбиппин этэр этэ. Анна биһи олох кэнники олох өлүөр диэри үчүгэйдик маннык ыкса табаарыстаспыппыт. Ону этэр этэ. Талааннаах киһини булар диэн олох маннык крупица көмүһү көрдүүр курдук, алмааһы көрдүүр курдук наһаа элбэх буору туохтааҥҥын, ыраастааҥҥын көстөн кэлэр диэччи. Ону мин билигин кырдьык итэҕэйэбин. Тоҕо диэтэххинэ это билигин ити үлэлии иһиллээччилэртэн ким Ульяна Егоровна Миронова диэн үчүгүйдүк үлэлии сылдьар, ити Мария Петровна Сыромятникова Намҥа, мин ити намнары үчүгэйдик билэбин, мирнэйдэри үчүгэйдик билэбин уонна ким Елизавета Дмитриевна Олесова диэн баар олох туоска олох бастакы нүөмэр буолуо кини былыргы технологияны олох илдьэ сылдьар туох баар кырааскалааһынын үс хос улахан үчүгэй үлэлэри оҥортуур үлэлэрэ ол таһымын туох көрдөрөр диэтэххэ Национальный художественный музей фондатыгар киирбиттэрэ кини үлэлэрэ уонна Ярославскай музейыгар эмиэ Ульяна Егоровна үлэлэрэ киирбиттэрэ Национальный художественный музей уонна Ярославскай аатынан краеведческай музей үлэһиттэрэ эмиэ ити эйгэҕэ улаханнык үлэлииллэр. Тоҕо диэтэххэ кинилэр ирдэбили билэллэр. Ол иһин үчүгэйдик ити искусствоведческай ырытыылары, анализтары оҥороннор ити үлэлииллэрин хайаан даҕаны бэлиэтиэххэ наада. Уонна билигин оттон дьону ити күргүөмүнэн элбэхтик элбэх киһи дьарыктанарыгар маассабаска Симэх галерея Яна Викторовна Игнатьева салайааччылаах үлэлии олорор. Ону эмиэ бэлиэтиэххэ наада. Усуйанан ити туох билигин Урукку өттүгэр биһи холобура биир эмэ киһи уулуссаҕа сахалыы таҥна сылдьар буоллаҕына, аны уонча сылынан туох буолуой диэн ырытар этибиппат да, билигин буоллаҕына элбэх киһи таҥнар буолла уонна аныгы современнай өттүнэн эмиэ бардылар. Уопсайынан ити классификация барыахтаах театральнай, карнавальнай көстүүмнэр диэн, сценическэй көстүүмнэр диэн, историческай көстүүмнэр диэн. Уонна бүгүҥҥү күннээххэ мин Саха академическай театрын художниктара Туралысовтан саҕалаан үрдээх улахан күүстээх художниктар үлэлии олороллор. Ити билигин Дарья Петровна ким Дмитриева олох ити киинэ ким Тыгын Дархан киинэни устууга 2 тыһыынчаттан тахса көстүүмү оҥоһооно диэн олох героическай үлэ дии саныыбын. Усуйанан ити элбэхтик үлэлээн, элбэхтик илдьэ сылдьарыгар тахсар буол, илдьэ сылдьара тахсар. Аҕата холобура эмиэ олоҥхоҕо элбэхтик үлэлээбит киһи, онуттан учуонай иһи билэҕит, ийэтэ ити Анигина Дмитриевна, Елена Дмитриева эмиэ ити кини эйгэтэ үчүгэй. Усуйанан киһиэхэ эйгэ наада уонна. Эйигин дьиэ кэргэнин өйүүр буоллаҕына, оччоҕуна киһи эмиэ туох үлэтин харыстаабат буолла. Өтөн бириэмэтэ онно бириэмэтигэр харыстаабат буолла дии. Холоро бу мастерской бурдук хоспор хасыда киирэбин уонна киэһэ тахсабын диэби курдук. Иннэти кэргэммэр олох Төгү Сергеевич Зверевкэ улахан махталлаахпын оҕолорбор, уолбар Сахаяҥҥа, кийииппэр Евдокия Викторовнаҕа эмиэ ити кинилэр эмиэ миигин өйдүүллэр. Онон ити сүрдээх үчүгэй. Туопсайынан бу ис эйгэтигэр мин бэйэм дьиэбэр иистэнэ сырыттаҕым дии. Олох этэргэ дылы дьиэ иһинээҕи иистэнньэҥ буоллаҕым дии. Вот. Ону иистэнэ сырыттахпына ити барыта били сиэллээх кутуруктаах чэби курдук арай биирдэ остановкаҕа Татьяна Петровна Тишинаны көрүстүм. То бииргэ үлэлиибит. Кини Министерство культуры главный искусствовед, ону тугуй ханныгый диэтибит ону этэ э бу аһыы кэлбитим кыталык аһаары гыммытым кыталык кофе үрүмүҥҥэ турар эбит ону ханна барабын диэн турабын ол аҕана кофе аҕыйах ресторан сыаната диэн олох киһи баһа туллар буоллаа диэн Оны мен отпуска мен чэ миэхэ барыахха диэтим ой ты далеко живешь уонна мин бириэмэм суох диэт ону мин эттим мин тэллэйдээбитим наһаа чымырынобан тэллэйдээхпин диэтим ону киһим ол тэллэйиһин наһаа баҕарда быһыла ладно поехали диэн Массыына иҥэн кэлиэ дуо? Оптуобуска олороммут, тройкаҕа олороммут дьэ ол Сайсаарга тиийдибит. Киирэн кэллэ уонна мин үлэлэрбин көрдө. Бу көрөн баран наһаа соһуйда этэ. Это кто делает диэтэ. Ону мин это я делаю диэтим. Ону эти этэрбэһин билэтин эмиэ бэйэн оҥороҕун дуо диэтэ. Ону кини этэрбэһин билэтин наар хайҕааччы. Дьоҥҥо көстөрө ол буоллаа дии. Ону этим, конечно бэйэм диэтим. Онтон буоллаҕына дьэ Көрөн туран наһаа сөхтө өссө мин ону маны кыратык көрдөрдүм онно эттэ. Через 3 дня открывается выставка молодых художников. Союз художников организует диэтэ. Онно бүлөлэргин иден көрдөр диэтэ. Ону булааны мин кыбыстабын. Хороҕо тэлгэни сылдьар буолла. Ол аҕана тэлгиир иҥин этим. Ону булааны туран эттим. Эс кэбис диэтим. Ону туран этте. Ну онтон че ол искусство бит это турдаҕына хайдах эмиэ наһаннук туох ботах буллаам дии. Түҥхаах ботах буллаам дии. Ону идиэхпин иһин бир кыбыстабын. Ону биһиэхэ арай биирдэ урсун ээ ким уххан тиийэн кэллэ. Ол иддьэр күм иддьэхтээх күммэр. Ону мин дьэ бартын эрие уһулаатым уонна эттим Уйбаан туохха бардыбыт Союз художников туохха Хотуоҥҥа көрүү буолар. Онно барыахха ону эн бүлүүлэри илдьэ бар диэтим. Ону мин эйигин кытта бассыам уонна туора туруоҕум диэтим. Ону комиссия сирдэҕинэ мин тугу да аҥырам ону эн илдьэ тахсаар ону дьиэбитигэр кэлиэхпит диэтим. Ону киһим ону иннэн толлон турба киһи буолан хөп диэтэ. Дьэ ол тиийэн кэллибит, ону буоллаҕына Николай Афанасьевич Павлов комиссия председателэ эбит. Кини эдэр худуоһунньуктарга төлөйөр эбит. Хөп. Ону буоллаа дьэ уххан туохта маны бурдук теннис остуолугар арай көрө тураллар эбит. Теннис остуолугар ламаны тэнитэ барахта. Ону Николай Афанасьевич бурду биир биир ыла көрдө. Онто какой богатый колорит диэтэ. Испэр мин санаатым, ээ, хайҕаатылар дии санаатым. Турабын онно муннукка. Онтон балааны хаста да ылан көрдө, хаста өлөнүн оттон этэ. А где автор диэтэ. Ону мин онтон я диэтим. Ону кэллим. Ону туран этэ. Ким диэҥҥиний диэтэ. Ону эттим. Зверева Анна диэммин диэтим, ону эттэ. Ханта сыдьаҕын диэтэ, ону мин куоракка олоробун ыйын диэтим, онтон эттэ. Урук быыстапкаҕа кыттыбытын дуо диэтэ, ону мин хуох диэтим. Ханна сылдьыбыккыный диэтэ. Ону хуох то чэ оннук диэтим. Ону бу үлэлэргин барытын быыстапкаалабыт диэтэ. Ону быыстапкаламмыт үтүлүк иһин баар. Короче, ол үлэлэрим барыта бастакы быыстапка аҕыс үлэ киирдилэр. Онньо гынан ол эмиэ мин туохпар улахан быһаарыылаах түгэн этэ. Уонна судьбоноснай буолла дии. Онон мин ити Татьяна Петровна нуучча дьахтарыгар кини Московский государственный университет эмиэ туйгуннук үөрэнэн бүтэрбит искусствовед, искусствоведение, история искусствоведения диэн кафедратын үөрэммит. Онон итиннэ махтанабын. Онтон туохха методцентрга бу Полина Николаевна сүүтүк диэн тугу үлэлэтэ сылдьыбыта. Кини буоллаана ити декоративно-прикладное искусство методиһа этэ. Вот, онньо гынан ол онно ким Анна Гаврильевна Николаева мастерица буолла кинини ыҥыран ылан ол онно кини кэлэн мен киниэхэ биирдэ эрэ сылдьыбытым. То диэтэххинэ наар командировка сылдьар этим, ол иһин олох кыайан таба үктэммэппин. Ону ол биирдэ харыйа кутуйах хаамыт уруккаттан билэбин. Онно харыйалыы сии көрдөрбүтэ. Бүттэ, онно мин олох утаппыт сылгы курдук бара турдаам дии. Кии көрүн эрэ наада. Уонна маны эн аттыгар кэлэн туран маны оҥор эҥин ол холуура эн маны оҥор диэн барытын ылыаха расчеттаан биэрбиттэрэ ол өҥүн талан биэрбиттэрэ маннык оҥор диэн образец биэрдэхтэринэ ол ученический үлэ буоллаа дии. Оттон эн бэйэн айан тутан оҥорбутун эмиэ туһунан буоллаа дии. Ону мин ити ити түгэҥҥэ эмиэ туох Ити түгэн эмиэ улахан быһаарыылаах түгэн буолбута. Итинник. Онон ити ол осенен ити илдьэ сылдьар дьону кытта алтыһар диэн олох атын. Уонна Елена Еремеевна сүрдээх үчүгэй тыллары эппитэ. Мин биир түгэни эмиэ бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ону Татьяна Петровна арба ол быыстапка иннинэ туох эбит. Кини искусствовед буоллаа дии. Уонна ол нуучча буолан эбитэ дуу Елена Еремеевнаҕа илдьэн арай мин үлэлэрбин көрдөрдө. Ону миигин илдьэ барда, мин эмиэ ааҥҥа турабын. Елена Еремеевна онно оччолорго эдэр, аҕыһынуттан, 60-уттан тахсыбыт буоллаа дии. Онуттан мин эмиэ кинини муну заочно эрэ билэбин, олох куттанаммын ааҥҥа турабын, ону дьэ үлэлэрбин көрдө уонна туран эттэ. Аһа, туох дьиэтэ? Өҥү көрөр эбит, аккуратный эбит. Ханна бааргыный тойон кэлэри манна диэтэ. Ону мин тиийэн кэлбиппэр эттэ. Чэ тойон биири өйдөө диэтэ. Бу дьыаланнан дьаныардаахтык өйгүн-сүрэххин биэрэн туран дьарыктаннаххына ыраатыаҕын диэтэ. Тука биири өйдөө диэтэ. Араас тыл-өс баар буолуоҕа диэтэ. Итэҕэйээччи да баар буолуо, ону ону ааһыаххын наада диэтэ. Тулуйуоххун наада диэтэ. Уонна эттэ туох диэтэ. Бу маннык эдэр дьиэтэ, оччолорго мин эдэр буоллаҕым дии. Отут оттолоохпун, ону буоллаҕына эттим. Маннык эдэр үөрэхтээх дьиэтэ уонна туох эдэр эрчимнээх кыраһыабай дьиэтэ маннык бурдук маннык улахан үлэҕэ үлэлиир диэтэ киниттэн методическай центр диэни улахан үлэлиир буоллахтара дии ону үлэлиир дьоннор бу биһи кэккэбитигэр маннык киирэр буоллахтарына биһи дьыалабыт сайдар кэскиллээх эбит диэбитэ ону те ол эмиэ көмүс тыллар буоллахтара дии уонна арба аҕыһын эмиэ аҕыс сыллаахха бастакы выставкабын Тааттаҕа оҥорбутум арба олох бастакыбын аҕыйах үлэннэ Онно ол Тааттаҕа Борис Федорович Неустроев кэлэн көрбүтэ. Ол көрөн баран эмиэ эппитэ бу маннык эдэр дьоннор дьарыктанар эбиттэр биһи дьыалабыт умуллуоһах сайдар кэскиллээх эбит диэн эмиэ үчүгэй баайтык Таатталарга эмиэ ытык Таатта иһиригэр улахан махталлаахпын. Онно ким диэн Иванова Клавдия Николаевна диэн үлэлии сылдьыбыта отдел культураҕа ол кини таһаара сылдьыбыт. Онно мин Маханачевскайдары кытта тахсан быыстапкалаабытым. Кэргэним Маханачевскайдар Горнайтан туох ити музыкальный инструменнары уонна мин ону биһи үлэ бэйэ-бэйэбитигэр тастаһыннарбыппыт. Чуол курдук элбэх үлэ бардаҕа дии. Ити туохха Уһалдаҥҥа эмиэ туоһу аан бастакы ыытааһын тоҕуһун биир сыллаахха ыытыллыбыта. Туостуйастар кэпсииллэр диэн онно Анастасия Варламова иҥин ол Турцияттан Сима Боруччу, Америкаттан Маржори Балзер иҥин бары онно сылдьыбыттара. Ону былаана Михаил Ефимович Николаев кимниин Валентин Павловтыын оруобуна сылдьаллар этэ. Уоһалдаҥҥа, ол Бороҕоҥҥо. Ону мин ол биһи выставкабытын кэлэн көрбүттэрэ, ону Михаил Ефимович Ол Михаил Ефимович мин олохпор эмиэ улахан тугу оҥорбута туохтаах суолталаах. Ону Павлов илиитин тутан турардаахпын, ол Валентин Павлов. Ону былаана Валентин Павлов эппитэ туох баар баҕа санааҕын барыта уһуруйан киллэр диэбитэ. Онтон Союз үрэллэн хаалбыта, кини уурайан хаалбыта, ол кумааҕы ханна тиийбитин хантан билиэххинэ алдьархай кумааҕыны итинник улахан тэрилтэҕэ хоруйар киһи сэниэтин сылбатын олох ылар. Ону эмиэ таах кураанахха үлэ буоллаҕа дии буолан хаалбыта. Вот ону только илиитин наһаа сымнаҕас этэ. Мин илиитин абааһы көрбүтүм. Ол булочка курдук этэ. Вот оннук. Оттон туох үлэни билбэтэх киһи буоллаачы. Вот оннук. Оттон Михаил Ефимовичка ити ханаатахпына ханаан аһарыахпын наада. 2002 сыллаахха биһиги Москваттан биир сөмөлүөтүнэн көтөн кэлбиппит. Ону эмиэ кэпсэттэхпитчэ. Кини ол сиэнэн кинини Кудай Бахсыҥын тэрилиитигэр кини эмиэ онно улахан туохтаах быһаарыылаах оруоллаах буоллаа дии. Онно эмиэ быыстапканы иҥини киниэхэ кинини ол сиэнэн өссө ол иннинэ туохха үөһэ бүлүүгэ билсибит туох биирдэ алтыһан турардаахпыт. Онно ол мин командировка сылдьан кыыска дьыалатыгар эмиэ онно кини обкомҥа тыа хаһаайыстыбатын секретарин үлэлиир. Дьаха куттаналар этэ туох кимнин Михаил Ефимовичтан. Олох Николаевтан Николаев дииллэр, ону мин билбэт буоллаҕым дии. Ону ону былаана бу банкетнай саага аһыы олоробут күнүс эбиэккэ ону туран ары мин аттыбар биир киһи олорор, ону былаан утары биир киһи олорор эмиэ. Оло бурдуккунар иҥинниир ара көрдөхпүнэ дьаха дьоһуна Николаевтар ити быһылаах дьаһаныыбын. Онтон былаан аттыбар олорор киһини кытта бурдук дьиэ таһын курдук кэпсэтэбит. Миин өссө маннык аспын туохтуур иҥинниир ону. Ону маны кэпсэттибит, ону буоллаана ким Уларов диэн баар этэ. Намҥа үлэлии сылдьыбыт киһи ол идеология кирдээрэ. Бастакылара выпуска дьэрибит этэ. Ону ол киһи этте, вы биһа эмиэ улахан чобуо дьоннор бааллар, олору маннык эмиэ туохтуохха наада, бобуохха хаайыахха наада игин диэтэ. Хөп, инньэ диэн били туох бириэмэ, ровно ити фольклор дьыалата этэ. Ону буолан мин эттим, отууланы эн бобуоххун хаайыаххын сөп бириэмэтигэр ол гына баран онтон кутургуйа курдук кэнники ханан эрэ иһин биир тахсан кэлэр буоллаа дии диэтим. Аха. Ону буоллаана ол аттыбар олорор киһи этте, иһиттин да диэтэ. Хөп, онтон тахсан иһэбит. Аре банкетный залтан ахан тахсан иһэммин ол кимтэ Уларовтан ыйытабын. Анатолий Уларов. Ыйытабын. Ити Николаевтара ханна баарый диибин. Тугу туох тугуну билэр эбиккин буотта. Ити кэпсэттигит аҕай дии. Ити олорор Николаевын диэтэ. Ээ, оннук эбит туу дии санаатым. Онтум ол Михаил Ефимович ол эбит. Онтон ол ордук дөрүҥ-дөрүҥ бурдук эргийэн кэлэ-кэлэ иһин элбэхтик алтыстахпытчы. Ону ол 2002 сыллаахха бииргэ айаннаан кэлэрбитигэр эмиэ кэпсэттибит. Ону кэпсэппиппитигэр буоллаҕына эттэ дьэ дьарыккына дьарыктана сылдьан мин эмиэ ханнык эрэ быыстапкаттан иһэ Москваттан. Ону эттэ дьарыктана сылдьаҕын дуу диэтэ ону ээ дьарыктанан буоллаа дии диэтим. Ону эттэ тоҕо бэйэн эрэ соҕотоҕун дьарыктаныаххыный үөрэтиэххэ наада оскуолата тэрий диэтэ. Онтон ол кэлин иһин сөмөлүөппүт оруобуна Мирнэйгэ туохтаата. Пересадкалаата. Тоҕо диэтэххэ чэ туора маны хахыһыр ылбат быһыылаах. Оруобуна мин отдел культуры сэбиэдиссэйэ Галина Романовнаҕа Степановнаҕа звони гынным. Кинини эрдэттэн билэбин. Мана хааттаран олоробун диэтим. Ээ ол иннинэ Мирнэй уонна Нерюнгри мин кураторабын. Арба ол иһин элбэхтик алтыстаҕым дии. Ону ол диэбиппэр этэ, ээ, Анна Николаевна олох ханна да барыма, сибилигин мин ийэ тиийиэҕим диэтэ. Ары кыыһым Волганнан кэллэ, хара Волганнан кэллэ уонна өссө туох Мирнэйдээҕи туох школа искусств директорын дьэ кэллэ. Валентина Савко диэни кытта. Оны ити кэллэр уонна миигин сразу туохха тиийдибит ол школа искусств олох эйин көрдүү сылдьабын диэтэ. Олох туох эбит диэтэ. Бэйэҥ тиийэн кэллим. На лоса зверь бежит диэн курдук буолла. Инньэ тиийэн кэлбиппэр этте бу биһиэни дьону үөрэтиэхпитин наада. Ол онно буоллаҕына эн кэлэҥҥин манна биһиэхэ школата аас диэтэ. Инньэ гынан мин 2002 сыллаахха миэнэ куоракка школа аспытым. Вот. Ол онтон үчүгэй кыргыттар ити ким Гольдерева сылдьыбыта, били Москваҕа Большой театрга үлэлиир. Онно ким сылдьыбыта? Ити ким билигин Мирнэйгэ Филиппова ким фу кыыһым аатын умнан кэбистим. Филиппова эмиэ бэйэтэ туспа телеалайыннаах, үрдээх үчүгэй үчүгэй үлэлэрдээх этэ. Бииргэ үлэлиир буоллахпытчы. Онно онно нууччалар дьарыктаммыттара, хака иһинэн. Биһи үчүгдүк дьарыктаммыппыт. Новосибирскайга форумҥа баран кыттыбыппыт. Педагогический форум, Сибирский педагогический форум диэн онно олох миигин наһаа үчүгдүк көрсүбүттэрэ, туспа массыына биэрэн иҥиннээн олох просто туоҕа улахан живой мастер диэннэр. Онно ол онон ити Миирнэйгэ, онтон 2004 сыллаахха Намҥа аһыллыбыта. Онтон ити 2007 сыллаахха Дьокуускай куоракка туоха Министерство образования иһинэн туох школа высшего мастерства диэн официально аһыллыбыта. Онон ити барыта ити барыта официально аһыллыбыт туохтар. Холобура били туох диэн буотах маннык кружок иҥ курдук буолбатахтар, ону ирдэбиллээх иннээх буоллаа дьэ. Онно ити школа высшего мастерства манна ити Большакова Арина Николаевна Тааттаттан ити туохтан Өлөөнтөн Татьяна Викторовна уже член Союза художников России буолла эбэнкилэртэн бастакыннан ити мин олох кыыһым Уонна ити Людмила Петровна Жиркова сылдьыбыта. Уонна туохтар Майаттан, Чурапчыттан ити ким Дьячковская эҥин, Савина эҥин, Альбина Семеновна уонна Надежда Николаевна эҥин диэн кыргыттар сылдьыбыттара. Бары да ситиһиилээхтэр, үчүгэйдэр, мастер игин буоллулар. Онон ити үстүү сылдьарыттаналлар миэхэ. Оттон осенен мин бу методическай кииҥҥэ үлэлээбитим миэхэ туох улаханнык мин олохпор эмиэ туох буоллаа дии. Мин дьылҕабар элбэх элбэҕи оонньоото. Тоҕо диэтэххэ бастакыннан мин ити олох тыыннаах илдьэ сылдьар истэн ийэ иистэнньэннэри кытта алтыһан бииргэ үлэлээтэҕим дии. Уонна оттон республика араас улуустарын элбэх улууһу кэрийдим. Сорох улуустарга сэттэлиитэ, сорох улуустарга түөртүүтэ. Ол ити эмиэ мин холобура олох баҕа санаам. Инньэ гынан дьон хайдах олорорун көрөн, уопсайынан итиннэ мин ханна да тиийдэхпинэ, ханна баарар дьону кытта уопсай тылы булабын. Тоҕо диэтэххэ, дояркалаабыт иҥиннээбит киһи оробуочайы кытта хайдах кэпсэтэргин билээҕин, кинини туох интэриэһиргэтэрин билээҕин. Инньэ гынан ити үлэлииргэ эмиэ биир өттүнэн чэпчэки уонна кулуупка үлэлээбит буолан кыыскааны эмиэ билэр буоллаам дии. Тиийээт даҕаны централизацияҕа эмиэ бастакыннан кэлэрбиппит биһи намнар полигон курдукпут биһи осена культура министерствотыгар уже мин аҕыйах ый үлэлээрибин радионан кэлэн ити Анастасия ким диэн этэ кэлэн устубуттара иҥнээбиттэрэ мин иннибин үлэлээбит дьоннор онон ити уонна бу туохха кинигэ эҥин хоруйуга эҥҥэ Холобура, ханнык баарар быыстапка ыытылыннаҕына хайаан даҕаны каталогтаах буолуохтаах. Бу холобура туохха Манежка буолбут выставка, бу туохха эмиэ Москваҕа Дом народного творчества буолбута. Усена мин Кунина Эльвира Семеновна кытта лично билсэбин. Ити Юлия, Юлия Ивановна Борисованы кини кытта олох тоҕуһунус сыллартан бииргэ алтыстахпыт диэн. Кини аан бастаан Ивановаҕа эппитэ. ким Юлия Борисовна уонна бу холобура Францияҕа ыытыллыбыт каталогтар бу туохха Текстильная мозаика, преемственность поколений, пэтчворк квилтинг, лоскутное шитье диэн улахан университета кафедра ким доктор филологических наук заведующий кафедры Людмила Степановна Ефимова диэн баар. Ол эмиэ бу дьыаланы үрдээҕин өйдүүр. Инньэ гынан бу элбэх биһи маны Дьабакаҕа эҥин элбэх конференцияны ыыттыбыт. Вот. Уонна хаамай үчүйдүк бу үлэлээбитим диэн кими Жебраилова кими гытта үлэлээн баһылыгынан үлэлээбитэ. Тугу иһи дьахталлар өйдүүллэр. Инньэ гынан бу декоративное прикладное искусство Долгана Навара диэн кинигэ бу Россияҕа кыра норуоттарга анаан-минээн тахсыбыт бастакы кинигэ. Маны эмиэ Питердэр эмиэ ону билинэллэр. Вот. Уонна бу осенен саха норуотун культуратын, төрүт культуратын эн үйэтитиэххин баҕарар буоллаххына ас, таҥас, тыл бииргэ сылдьаллар. Онон бу таҥаһ бу манан эмиэ культура питания якутов диэн мин уонтан тахса сылы быһа Мария Николаевна Туоттыгын Тархан директорын Габышеваны дэлби туохтааммын олох көрдөһөн убедии гынан бу кинигэ Санкт-Петербурга тахсыбыта. Вот бу кинигэ эмиэ улахан Россияҕа эмиэ бастакы бу кыра норуоттар туохтарыгар кухняларыгар аналлаах кинигэ. Бу кинигэни образец курдук Монголияҕа илдьэ сылдьыбыттара, ЮНЕСКОҕа эмиэ илдьэ сылдьыбыттар Тарбахаптаах. Инникинти Инникинтиевич туһунан өссө мин туспа передачалаах этим Тарбахап талбастарын таабырыннара диэн. Ол онно эмиэ элбэхтик биһи ол урайахпар диэри үлэлээтэхпитчэ. Вот оннук. Уонна бу Зверевы кытта кыттыспыт туохпар эмиэ бу роль Зверева кыыл уола возрождение культурного наследия народа саха диэн эмиэ бу кинигэ тахсыбыта бу научно-популярный кинигэ маны эмиэ учуонайдар үрдээҕин үрдүктүк сыаналыыллар киирии тылын ким хоруйбута Мин эмиэ онон улаханнык киэн туттабын. Владимир Данилович Михайлов бу профессор кини хоруйбута. Кинилиин эмиэ биһи бирге үчүгүйдүк алтыспыт. Ол сенен мин элбэх киһини кытта бирге алтыстым. Вот уонна ото бу выставкалаан буоллаан ити Англияҕа Бирмингем диэн куорат саамай аан дойдуга саамай улахан выставкалыыр заллаах уонна туохтаах өссө авиапорта айнаах онно бу улахан выставкаҕа миигин олох анонс курдук таһаарбыттара. Манна буолаана 900-тэн тахса киһи кыттар, тыһыынча киһи. Ону бу манна ааттара барыта баар. Манна алта иҥин эрэ киһиэхэ анонс биэрэллэр. Олор истэригэр буоллаана бу миэнин эмиэ биэрбиттэрэ Анна Зверева Россия Якутия диэн. Ону, ону Японияҕа, Токиоҕа эмиэ. Онон бу түгэнинэн туһанаммын осенен кэлэн бу миигиттэн интервью бу кытыр улаханнык махтанабын Полина Николаевна, ону бу Вася Тойтонов кэлбиккитигэр уонна биир идэлээхтэрбэр, бииргэ үлэлээбит дьоннорбор бу 85 сыллаах диэн улахан историческай дата. Онон улаханнык ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна эһинньигитинэ үлэлээбит дьоннор эмиэ элбэхтик бу норуот айымньыта бу күн бүгүннээххэ диэри сайдан тигинээн таҕынаан күргүмнэнэн үлэлии турарыгар кинилэр үтүөлэрэ кыһыл көмүс буукубанан суруллар дии саныыбын. Былыр Савинтан саҕалаан, 38 сыллаахтан Заболоцкайтан, Чысхаантан саҕалаан элбэх дьоннор үлэлээбиттэрэ. Онон ити бу быйылгы сылга үчүгэй тэрилтэ үчүгэй кэмҥэ бэлиэтиир эбит. Бу Россияҕа Путин Владимир Владимирович биллэриллибитинэн, биллэрбитинэн культурнай наследие сылынан уонна оттон бу республика биһини туох сайдыытыгар биһи президеммит салайар үлэһиппит уонна туох норуоттар иккэрдэллэринааҕы министерствоны улаханнык билиэтиэхпин баҕарабын. Бу кинилэр республика таһыгар тахсар хамсааһыннары барытын эмиэ ити Анастасия Николаевна Божедоноваттан буоллун, Александр Васильевич Мигалкинтан буоллун, билигин үлэ олорор Гавриил Витальевич Кириллин уопсайынан ити үлэ далааһыннаахтык барарыгар улахан бары биир санааннан салайтаран үлэлиибит-хамныыбыт.